Dros y flwyddyn diwetha, da ni gyd wedi gwario lot mwy o amser yn ein cartrefi nag erioed o'r blaen. Ac mae hyn wedi bod yn hwb enfawr i fusnesau lleol, fel yr un yma yn Hal Garreg. Come on! Ers ychydig dros 3 blynedd, mae Clinton Jones wedi dod rhedeg busnes Coed y Cardi yn llawn amser, gan greu popeth o drawstiau, siediau, hyd yn oed celfyr ardd, i gyd o gynnyrch cynhenid lleol. Bach o sŵn ma! Hello, Clint. Hey, good, Auntie. Very good. Braf. Very good. Lovely, iddi o. Yndi. Ti'n brysio ma? Hwryn, flat out hwryn. Treal neud bach o orders ma. Ie. Di fo bach o large heddi. Ydym hon yn mynd yn lleol efo ti'n, di? Yr un i'n neud decking ma sŵn, so mae hwn yn mynd i ciliau. Mae'r o lle lan yn ciliau, neud y gwyliau, pethau, so mae'n mynd decking lleol. Ar y ti. Wedyn ti'n trio cael dy goed mor lleol a ti'n gallu, ti? Y cod i ni gael yn lleol, ti'n bod mor lleol y ffosib. Ie. Tregaron, Llandyfri, ni'n cael peth lan at chi boes, y mach, y bydde. Ddigon o goed o'na. Os ar y funud, os, fan y tig. A wedyn gwerthu bob man, ti'n bod, ar un De Cymru i gyd. Da ni wedi gweld lle ti'n llifio'r coed, o'n i weld beth ti'n creu allan o'n nhw, ie? Diawliadau draw y sied y gyfip. Dim ande. Sut dos di fewn i'r busnes ma? Big question. Ie. Ti'n mynd nôl nawr rhyw 20 mlynedd siwyd. A ni wastad wedi fod gweithio da dwylo, ti'n bod, dim byd yn ysgol, mas o ysgol, mae gloi posib, ti'n bod, so... Oedd y raig yn coleg a wedi dechrau teacher training, a ddysau cwpwrth o'n i dal y llyfrau. So mae sy'n diawl, way to woman's heart, na'i cwpwrth iddi. A diawl, never look back, yna fe. Fi still yn ei cwpwrth iddi. Ddim yr un un, gobeithio. Na, dim yr un un. Sa'i wedi gweithio pa nadolig yn barod. Rwy'n sy'n gweithio am 20 mlynedd gyda Cyfoeth Naturiol Cymru. Collon i'n had, marwodd yn had yn ifanc, a meddyliau sy'n diawl, ti'n bod, oedd e'n neud peth o'r busnes da ni, so wedi si, o'n i moyn cario mlaen full-time ar y busnes fe'n, so ni wedi mynd fel un nawr full-time, never look back. Pa beth o bethau ti'n neud mae gyd? Y cladding, lot o cladding. Y structural timbers i pobl, ti'n bod, i ni'n neud lot o'r benches. Adeg un o blwyddyn nawr y haf yn dechrau dod, mae'r orders am y benches yn dod mewn. Wyt ti'n gweld pobl yn mynd mwy am stwff bespoke, methu gael peth off y shelf? Lot o bobl dim moyn y run of the mill, so maen nhw'n hwylo am rhywbeth bach wahanol. A ni wedi treial wedyn cychwyn wneud shepherd's hut. Ni gael go bach yn wneud rheini, mae rheini wedi mynd yn boblogaidd nawr. Yn amlwg, jyst edrych o gwmpas mewn y waith o safon ma, ti weld yn cael mwynhad allan o'r gwaith hefyd? Ei joio ma, joio. Ti'n bod, felly diwrnod bach o stressful, pobl yn sgrechen, ti moyn orders o fydde. Na, mae'n gret, mae'n gret. Ti'n bod, beth wyt ti roi mewn, wyt ti gael mas, ti'n bod. As long as bod y ffôn yn canu, ti'n brysur? Ti'n iawn, a mae fe yn canu yn reit aml. O Clint, mae wedi bod yn bleser dod yma i'r gweithio at ti, a diolch yn fawr am gael ni. Coeswch chi mae unrhyw byd. Diolch yn fawr. Os ti moyn dod o'r gwaith, di draw.